Atumi atumi te gati atovar ke tatulam na, voiphit tame non atumi atumi te gari chelang atovar pen chetharlap. Contractor Subhas Naru panelo, alangliphan tame labangso along pen jebet nangji. Rumphung, Jaidipur lapen Chek Artu laso arat atum nelitum pini ke apotsi pherangke atum aphan kehang ma pu alam ke lasonlo. Nelitum aphan sorkar atum pen Longpai up to ha Majar, 10 kilometers aphan tovar nangpilo. Voiphit sitame labangso tovar kaselam along ning kangsamse ajoksi pini nelitum pherangke amei hangponlo. Pi pulo ning kangsamse pulo tangte ladak atovar abang nelitum a-quality avepin khangjang. Atheke atumi atumi dikhatsi atovar ke kaselam lang, voiphit sitame non atumi atumi di gari chelang ta atovar pen chetharlaplo. Lapen labangso atovar gari a-hard brake anta marino. Jongsi hard brake mari ta nangkoidun soi lapuson mate nangdun toi lapuson si nelitum theklonglo. Lasi jasemet pet labangso aputhak abang ke nelitum kroikre, Longpai, Rumphum, Jaidipur, Chek Artu arat ta kroikre, lasi labangso atovar non jitu kaselam tang adim anta puthot cheselam thu nangji pusi contractor aphanta choningrilo. Lapen labangso along contractor det lapu tali ladak itum local MAC akehai Hatsing Rongphar lapen itum a-local MLA akehai Rupsing Teron alanglitum aphanta choningrilo je labangso atovar aphan ne mesen pen keklemji aphan ke alanglitum sitame ardi nangpidun nangji lapen alanglitum sitame la non a-contractor Subhas Naru pu helo alangliphan sitame labangso alam abang ningjevek nangji. Lapen labangso along engineer abangphu komatlo ne kelangdun, labangso engineer aphanta pini media hoi pensi choningrilo, labangso atovar mesen pen nelitum aphan kapedam longverji lapen labangso atovar long lasting ji aphan abang nanglitum kadokave EM pen danglok, MAC pen danglok, MLA pen danglok, lapen engineer pen danglok, lake nanglitum sitame responsible nangchendunji mate nanglangdun nangji pu abangsi neli choningrilo. Lapen labangso along isi neli kachoningri ponthu kangtung dolang, Karbi Anglong along political party atum do-an lapen organization atum do-an aphan sitame neli choningri ingtung, pi pulo kachoningri kangtung pu alam abang ke lasonlo, penang an a-contractor atum along, penang an political organization atum pen penang an a-social organization atum lapuson do je contractor atum along kopine meeting ahut pine nangkelang la-an akartu nangji, bana nang lunch packet la nangji, ba komane organization atum ta lapuson itum a-program lason aphan ba lapuson aphan pu lapuson ka-demand thap pen ajok ilitum Karbi Anglong along penang an atovar pule punon, kaprek kaprek a-building pule punon, construction along anta lapuson tangka kachohang ajoine pen alangtum lapuson keklem peme melong sitame jongdun ahe ba pudundedet lapuson penang an theklong. Lasi Karbi Anglong arlo hamphang kedo-an lapen political organization kedo-an atum sitame lapuson tangka kachohangdun pen ilitum atovar abang pahela nodak pu lapuson abang klemkledet nangji pu aphansi pini nelitum ladak kachingrum arat atum anta choningri ponlo lapen ako choningri thule thotlo jasemet pet local MAC akehai Hatsing Rongphar aphan nangli prapjin pen labangso atovar abang kapemesenji pu aphan keklem ponji aphan ilitum hala a-contractor aphan ta ne pupi nangji. La-anchot ta kali labangso a-contractor la Hamren ayangkang ajo penang an akam alangli longlo. Non hala Hamren ahithi ban pen ha Rong Karbi High School pule punon lapen ladak Langsumepi pen ha Rongnihang atovar pule punon lapen ilitum ladak Longpai pen Monjuli laso adak atovar ta alanglisi selamlo. Voiphit sitame hala Rong Karbi atovar le punon lapu Langsumepi pen Rongnihang atovar le punon alangli ningkan hini kethom klemlo. Voiphit sitame non anta patang thekthe lapen non ketangtang adim Longpai to Monjuli labangso atovar ketangtang adim sitame selamledet tang non thangnat ta kali, non sitame phur-et ta un lapen non ningkan isi ta avelang alangli kaselam sitame non tame atovar abang vak thuthailo. Lasi lapuson kapeklem longledetji aphan abangke ladak ilitum MAC pen danglok, MLA atum danglok, chelangdun nangji. La-anchot ta kalilang lapuson a-contractor abang aphan ke ilitum along along theklonglo, jitu alang akam keklem kechokche, alang akam keklem kememe ke along along theklonglo. Tangte theklonglo pu voiphit sitame kopi apotsi labangso contractor aphan le ako ilitum dak Hamren area ajo kam pipon thuvar alang. Kopi apot? Mate nanglitum tong tangka poisa kopine kacho-en ajoine pen tong alangphan ke lapuson meme hinenu ta paklem bomlang ma, mate paklem kam haihui sitame pivaran ma pu abangsi nelitum ithe abangke lata arju ingtunglo. Lasi ilitum mesen a-contractor aphansi non kevangji an abangke ilitum kam jam sitame adjust pon nangji lapen labangso atovar non jasemet pet ke Longpai pen Rumphum atovar abangke mesen pen keselam ponji aphan choningri ponlo neli ahin pen. Het lang repairing seta ka-repairing abang a-quality avepin, avepin anta Ta ke bang apor kang asonsi pu, ekdom ri pen ta mane tharli et un thailo. Lasi prapjin pen la contractor le punoi, ba engineer le punoi, SO le punoi, SA le punoi, latum nangchelangdun pen laso akam abang selam pameni pusi chini ahin pen ta choningri ponlo, lapen isi abang ke laso akam abang ke non la jitu niki keklemtang an adim an tame kadokave ta choselam thai ni. Lapen choselam le tik abang ke alangtum aphan kam abang ington pon nangpo. Lata kachoningri dodun tolo. Lasi kadokave atum aphan tame, media korte atum aphan tame kachoningri ba an ke lam chonalo. Pen Rumphum adak Jaidipur pu adim lo. Neli helo akangbura lo. Lasi la neli rong adak abang ta thangta ningjoinu dak jo. Labangso pis ali nangkatiar abang ta lake ephong akari kevangsi akari akhong telong alongsi bondetpo. Lapuson akam keklem abang ke neli ke neli ning dokde. Klemji pulote klem pame nangji. Lapen arnisi vet aphan kali, lapen chiklo ejon jonni vet aphan kali, sorkar pusta kaike amat ke nangpemever un-e, lasi keklem un ahut klem pon pame thekpo asonte choro parlo. Non ke labangso ateng pu abang ke nanglitum aphan akeroji adim ke avedetpo tahai lo. Kasorsa abangsi dothurongpo pusonsi neli ahin pen mathapon. Contractor lasi amen, contractor amen chini ma? Chinine, contractor amen abang neli ke kejui amonit ke lapu chinine. Laso tovar nangklem ajir ding olo ma? La ajir ding hoilo. An chiklo jonni jonthom pen lo hapu Rumphum pen vangbom, vangbomlo, non dak an nanglelo. Lapuson ateng pote ha Rumphum alom keklem dam ta suli le tahaiji. Lasi keklem abangpi abangphu contract atum pusitame anam chochot abang ke chokchedetji. La-anchotlo neli ahin pen abang ke. Labangso achetai pen ke nanglitum local MAC Rongphar sangho lapen ha Karbi Anglong a CEM aphan laso achetai pen nangli kopi pachini ponji? Laso tovar aphuthak. Labangso aphuthak mene ke CEM, EM atum aphan seta alanglitum alam ador do muchotlo, keklem abangpi abangphu atum aphan ta alanglitum ethebak alam ningje pute alanglitum alam ta arjusi laso atovar katiar pon ta me muchotji pusi neli matha. Nangli men ke? Neli men ke Robison Timung. GB.